よし、呼吸が戻っ今さあ、足元のこのバケツを踏み台に。よし、これで高さが得られたぞ。No, not quite.数時間前、いつもの教室で笑っていた友達が、こんな薄暗い個室で死体になって吊り下がっている。ただ恐ろしかった。その事実が怖かった。気がつくと俺は必死で駆け出していた。ただその場から、死体から離れたかった。腕に絡みついたあの感触を振り払いたかった。なかったことにしたかったんだ。これは夢だ。現実のはずがない。だが、錯乱状態はすぐに解け、俺は、So yeah, that's what happened. Well, this is all that what happens if you...Screw up that. Whoops. My mouse is there. Was it there the whole time? Whoops. Actually, hold up. I'm gonna go see if that was there. Nah, it seemed to be camouflaged. Naomi. Naomi. Omae wo tasukete. Ore no. Ore no sei da. Ore wa dou sureba ii?お前まで。くそ。なんだよ。なんなんだよ。なんで、なんでこんなことになるんだ。くそ。I don't think there's anything else I had to do there.ゆか、しまった。あいつ一人にしたままじゃないか。確か渡り廊下で小便するって一人で行かせたんだ。お前まで、お前まで失ったら。 OK, so let's head to the infirmary so I can save. Like, I already finished this chapter yesterday.Accidentally, by the way. I just wanted to get to a save point so I could start the chapter over and do this, and then I could just go load that one back up. But that didn't quite work out, so let's go save. Hold up. Damn dog outside barking. Yeah, that's showing up on the recording. It definitely is. I hear it.
Well, there's nothing I can really do about that. My window's closed. 1階から渡り廊下に行けたはずだ。廊下が。Now we've already seen most of this. さっきはこの先に別館が。ゆか。喪失感に打ちひしがれた俺は立ち上がる気力をなくし、その場にただ座り込んでいた。どれほどの時間が経っただろうか。突然校舎が大きく揺れ始めた。また地震か。畜生。しゃがんでても仕方がないか。ゆか、きっと助けに行くぞ。待っててくれ。何でもいい。別館へ行く方法、手がかりを探すんだ。So that doesn't happen with if you save Naomi. It just like skips that little Kizumi scene. So I'm not entirely sure on how to trigger all of this stuff. Like, I know how to trigger the end result, but I don't know how to do the whole thing. Oh, there she is. Nanda! 落ち着いてくれ。大丈夫か。助けて、助けて。前歯が折れてる。尋常じゃないな。俺は如月学園2年の持ちだって言うんだけど、私は脈断高等学校2年、桐崎、どうこ。そうか、君はどうしてここに。インターネットにあったおまじないを試したら、みんなここに。おまじないか。同じだな、俺たちと。最初みんなで一緒にここ出ようって。そしたら友達の一人がゆうやがおかしくなって。キザミ、急に友達を階段から蹴り落として笑いながらその死体を持ち遊び始めたの。必死に逃げてきた。なんてことだ。来る、みんな来るちゃうんだ。誰も信用できない。離れろ、向こうへ行け。分かったよ。とにかく落ち着いてくれ。She was a member of Kizumi's school and she witnessed him go rampant, and now she's kinda like that. So instead of just randomly wandering around, I'm gonna make this go kinda quickly because this might be a long video because I'm putting both the of her ends in this. So I'm just gonna like rush through it, not inspect anything pointless. Get stuck on the crack in the floor.These
need two people for it, but I can't go back to her right now. Otherwise, nothing will happen. I have to wait for Satoshi to say something. あの光、逃げてしまうから、一人じゃ誰かに協力してもらわないと。So let's head back. This is not like a long ending. This one right here. The next one takes a while to like get there, and it's actually kind of like sad. This one is just no, it's not.Back we go. If I can save, I'm gonna go save. Don't do anything stupid, Satoshi. Okay. So, hold up. Okay, so let's finish this. Oh. Wait a minute. Oh. You also... You came to kill me?落ち着いてくれ。さっき話しただろ。今日の宿題も終わってないのに殺されてたまるか。この子ハサミを持ってる。松田君。That makes up for it. やばい。血が止まらない。で、どめく切ったか。Well, yeah, that wasn't too exciting. So hold up and I'll go back to that spot. Okay, so this time we are, like this, we, at this point I already looked in the room. Like if I went over and talked to her right now, she would just stab me again. So instead of just talking to her, I am going to head back up top. I hope this works. It might not work, but...If it doesn't work, you won't even be seeing this, because I'll just cut it out and get it the right way. So, if everything goes according to how I'm thinking it'll go, it should be... Yes. You know what all this is. If you watch the main series, it's Seiko's phone, he sees a text, he accidentally reads it, and then he's like, well, damn it, I'm sorry for that.And we go. So back to her, I'll just cut this part out. And we are here again, because I actually had to do this again, which I will explain in a second. Hold up. Okay. So yeah, I chose yes to like
kind of joke around just to see. Actually, I already knew that what she would say, but just to change it up. And I guess if you choose yes, like you get the exact same wrong end as the one I just got. Now, we already know all this stuff. We just saw it. Now, let's see if this is different. Yeah, this is going significantly better, because last time I died. Shinohara. お前が…大丈夫ですか？ふざけるな！こんなハサミ、どこから持ってきたんだ！共に話ができる状態じゃない。ユイ先生に会いたい。持田君、大丈夫？ユイ先生、よかった。会いたかったよ。私もよ。持田君、危ないところだったわね。中島さんと篠原さんは残念だったけれど、君だけでも無事でいてくれてよかったわ。先生、よく頑張ったわね。さあ、一緒にゆかちゃんやみんなを探しましょう。先生、俺も疲れて。Not even gonna ask about her arm.このドアを橋に使って。フラッシュバック。なんとか脱出できたわ。下、誰もいなかったかしら。中で折れて離れちゃってるわね。筋肉と皮膚だけでつながってる感じだわ。ひどい痛みって、持ってないと。生徒が話を聞いてくれない？もう私、どうしたらいいのか。教師を続けていく自信がなくなってしまいました。保護者の皆様から毎日メールが届くんです。結果の出せない教師など不要だって。
担任の私を飛び越えていきなり副担任の君にか。私が出張で飛び回っていて君にクラスを任せっきりにしているせいで苦労をかけてるね。すまないな。いえ、副担任としてちゃんとあのクラスを見るのが私の使命ですから。信用して私にクラスをお任せいただいているのはむしろ光栄なことなのですが、ただ最近2の9のみんなにも何を言っても冗談っぽく流されてしまうし、あまり強く言うと反発されてしまうし、多分もう私みんなに嫌われてしまっています。だけど結果は大事ですし、あの子たちには将来のためにもいい成績を取れるようにしてあげたい。いい成績を。そうすれば保護者の方もシーシード。はい。目を閉じてもう一度思い返してごらん。何をですか？生徒たちさ、君が毎日それこそ必死で彼らを思う気持ちに気づいている子たちもたくさんいるという事実。お、そうでしょうか。うん。教師嫌いの篠崎は毎日君に質問をしに職員室に来ているし、不登校だった岸沼も週に4回以上学校へ来るようになっている。去年1年生の時には考えられなかった光景だ。生徒はよく見ている。君は嫌われてなどいないと思うよ。でもたとえそうだとしても、やはり結果が、成績が出せなければ保護者の方には納得していただけません。でないと私は教師として失格。確かに保護者側の立場としても学校側の立場としても成績評価はとても重要なものだ。しかしまあこれは僕の考えだが、僕は結果と同じくらい、いやそれ以上に過程が大事だと思っている。生徒たちがたった3年間の短い期間でいかに楽しく有意義に過ごすことができたか、悩んで解決して成長して大きくなって、卒業の時に楽しかったって言わせてやるのが授業と同じくらい大事な教師の仕事だと思うんだ。篠崎や岸沼だけじゃない。家庭の事情で塞ぎ込み気味だった篠原も中島や君と出会って明るくなった。篠原さんが隠すのがうまいだろう、あの子は。生徒のために何ができるか模索する姿勢ができている時点で君は教師として合格だ。いや、君のような大人こそが教鞭を振るう場に立たなければいけない。誰にもバカにされることなんてないんだ。自信を持ちなさい。君は学生時代と本当に変わらないな。悩みがあるといつも僕のところに相談に来てくれていた。大きな目に涙をいっぱい溜めてね。
まあ、あんまり気張るな、シシド。君もじっくり楽しむんだ。面白い連中と過ごせる貴重な毎日を。卒業の時に、先生ありがとうって頭叩かれてみな。最高だぞ。保護者の皆さんには私から一度連絡しておくよ。分かりやすい授業の作り方はまた明日にでも一緒に考えよう。はい。先生、ありがとうございます。ああ、嬉しいものだね。教え子に頼られるのは。あれ、夢、なんだかいろんな夢を続けてみた気がする。演技でもない、中島さんたちが命を落とすなんて。私どこにいるのかしら。私、あのまま瓦礫に埋まっちゃったんだ。篠崎さん、無事に逃げられたかな。生徒のために何ができるか、それ模索する姿勢ができている時点で、君は教師として合格だ。まだ1年も経ってないけど、体動かないや、下半身の感覚もあまりないし、首から下が麻酔がかかったみたい。それにしても暗いな。生きていたかったな。あれ、涙。もう死ぬのに出るんだ、私。私ね、うちの学校の先生嫌いだけど、宍戸先生は大好き。お姉ちゃんと同じ雰囲気がするの。先生、猫飼ってるの？私、この子が欲しいんだけど、飼うの難しい？見て見て。やったー！かわいいかわいい、超丸い耳の子！あんたじゃないの。ユイ先生、そのタレタレパンダのネックレスさ、やっぱかけてんの？胸の形にさ、えってぇ！すごいパンチだ。先生、私ね、私、向こうに行ったら手紙書きます。これからも、大人になっても、ずっと、私の先生でいてほしいの。いいでしょ？先生、今日は自転車のチェーン外れてたよね。俺、先生の失敗してる姿を観察するの大好きなんだよね。
みんな頑張れ。絶対死んじゃダメだよ。しっかり道を切り開いて、君たちの未来を。寒いよ。And there we go. Wasn't that fun? Well, that's all for this. Goodbye.